malä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ 20 ca kɛ näk kä Jur River kä South Sudan. Ɛ jɛn danɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ deri jɛ subscribe kiɛ deri jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi yɛn lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kä bi yɛn kɛ kula liŋ. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɛn cäŋ ruac kɔn kɛ jɛ mɛ cäŋ kä 5 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Bi kɔn ruac dan codɛ la̱r rɛy wecin wi̱ni ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛŋu mi ci tuɔɔk kiɛ ko̱r mi tëëdi ci nɛy ti cop kɛ 20 näk ɔ ban jɛ liŋ kɛɛl kɛ luɔtdɛ mɛn gua̱a̱. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ni ɣöö ca nɛy ti cop kɛ 20 ca kɛ näk kä ti ram mi police mi tekɛ guɔ̱r rɛydiɛn kɛnɛ raan national security kiɛ naath in kɔn ti la deny ti la ga̱a̱ŋ. Ca kɛ näk rɛy wec kä Tharkuiŋ Payam kä Jur River kä Western Bahr el Ghazal State. Ca lat ɛn ɣöö kɛnɛ ti näk naath mɛ kɛn gua̱a̱th ɛn dan ti police ni thi̱n kiɛ police station ɛn dan ɛn ti police ni thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Thiecɛ kuäär Warrap State ɛn ɣöö bɛ nɛy tin na̱k kɛ naath lɔrä baaŋ bɛ kɛ go̱r kiɛ bɛ guäthkiɛn bɛ kɛ go̱r. Ca lat ɛn ɣöö ɛn riɛk ɛn tuɔɔk ɛ riɛk kam Marial Waw community kɛnɛ Jur River kɛnɛ Apugir Sik kä Gogrial State County. Rɛy nɛɛni ti 20 tin ca näk ca lat ɣöö ti mɛn ti ci li̱w bä rɛydiɛn thi̱n. Ca lat ɣöö kɛ ruɔ̱n ëë thaar ëë ci wee ci nɛy ti cop kɛ 100 kɔn li̱w thi̱n ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ gua̱a̱th mi ca nath mak thi̱n. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛ liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö di yɛ lɛr tin kɔn tin ba nöŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛy ti naath di yɛn kɛ cua liŋ. Ɛ gua̱a̱ ɛ jɛ riɛk da̱a̱n ɛ cɔt lar ɛ wecin wi̱ni ci nɛy ti cop kɛ 20 ci yɛ kiɛn cikɛ tɛth niɛn, bia tekɛ mal.